صباح الخير عليكم. مرحبا بكم sur ma chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. غادي معكم اليوم pour faire une recette. هاد la recette قبل ما نقول لكم راني معاودتها واحد 5 ou 6 fois باش طحت في les mesures exactes. C'est la recette d'une vinaigrette, une vinaigrette maison كيما راكم تشوفوها مليك les ingrédients قدامكم. حبيت نقول لكم برك بلي les vinaigrettes qui se vendent, qu'on trouve sur le marché, pour une quantité de 450 ml, ils chutent jusqu'à un mois après ouverture de la bouteille. حبيت نقول لكم بلي هاد la vinaigrette pour 350 ml, elle tient jusqu'à 21 jours et sans conservateur. يعني elle est 1000 fois mieux que les تتباع برا plein de conservateurs. Et pour le goût, je vous garantis مليحة. Je poste jamais une recette نديرها وما تعجبنيش. Donc c'est une très très bonne recette. اليوم la vinaigrette ديالي أنا je vais vous donner la recette de base وانتوما تعطروها كيما حبيتو. Donc vous allez l'aromatiser à votre goût. Aujourd'hui moi je vais l'aromatiser avec du persil. Donc j'ai quelques feuilles de persil لهنايا. Après, pour changer d'arôme, on change, au lieu de mettre du persil, des capres, 4, 5, 6 capres. Sinon, des cornichons, les cornichons, la ciboulette à la place du persil. Des aromates qui m'a le thym, sinon bleu romarin, les feuilles, les tiges تاع le romarin préparé ou la vinaigrette ديالكم normalement والداخل القرعه ديالكم ترموا دي تيج دو romarin وتخليهم يتلقوا. تقدروا ديروا لها des herbes de Provence. تقدروا ديروا لها aussi la tige verte تاع les oignons frais هذاك البصل الخضر هذاك. لا بارتي الفوقانيه هذاك تقدروا ديروا une tige تعطروا تاني بها لا vinaigrette. Voilà, انا عطيت لكم des choix. تقدروا ديروا même des olives vertes. Et vous allez changer chaque semaine, chaque 15 jours, chaque 21 jours تخلص لكم. parce que انا لا راني مكيله بكاس تاع اتاي pour ne pas avoir une grande quantité de vinaigrette. باش تكون عندي une petite quantité 15 jours 20 jours تخلص نعاود hop aujourd'hui ندير le persil, redouane des capres, redouane des cornichons, et voilà. Njouzou les ingrédients. Ramlik les ingrédients les عندي. عندي هنايا كاس تاع huile de tournesol, زيت فونغو normal, كاس تاع huile d'olive. عندي كاس ماء, كاس خل vinaigre blanc, عندي فلفل كحل, هنا نديرها بالمعدنوس, وعندي une gousse d'ail, عندي de la moutarde, عندي ملح وعندي du sucre pour l'acidité. واش نجي نحكم الماء. ندير الماء ديالي باش يكون كي نرحيها تجيني فاسيل ما نطولش بزاف معاها. ندير لو بيرسيل ديالي. فوالا هذه هي لا بارتي الاولى تاع لا فينيغريت. ندير لو بيرسيل نجي ندير اون كويير هكذا 2 cuillères plutôt à café تاع la moutarde. voilà نديرو la moutarde. ندير شويه فلفل كحل, رشه تاع فلفل كحل. نجي مغرف صغيره تاع القهوه هذيك صغيره كامل ندير نكيل بها الملح. دونك عندي une cuillère هكذا قهوه تاع مغرف قهوه صغيره كامل, la petite cuillère à café. وعندي une pleine ولا jusqu'à 2 à café صغيره ولا وحده قهوه ولا وحده بهاديه ولا زوج بهاد لا cuillère صغيره. فوالا ونجي je mixe le tout.
نزيد زيت et le reste des ingrédients ديالي. Huile d'olive, huile de tournesol, زيت صنغو والفينيغر ديالي. فوالا عليك عندي هنا 350 ملل. فوالا هاي لا فينيغريت تاعي راني درتها في بلاره تاع الزجاج كيما قلت لكم راهي خفيفه باسكو ماشي اي سخونه دونك يسيفي نديرها في الفريجيدير راح تعقد شويه هاد لا فينيغريت. اللي يحب يعقدها انكور بلوس يقدر في لا بروميير بارتي وين يميكسي لي زانغريديون قبل ما يزيد الزيت يقدر يزيد اون كويير ا كافي هذيك صغيره كامل تاع المايزينا باش تجي انكور عقده كتر. فوالو هذه هي لا روسيت كيما قلت لكم نديرها في بلاره تاع الزجاج ونحطها في الفريجيدير سا كونسيرف جوسكا 3 سيمين. فوالو هذه هي لا روسيت سيتي لا روسيت دوجوردي. ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تسيوها. J'attends vos commentaires sur cette recette et à la prochaine, Inch'Allah, pour plein d'autres recettes, Inch'Allah.